Assalamualaikum, selamat datang kembali di channel YouTube Pondok Domba Lestari. Yang baru bergabung dengan kami ucapkan selamat datang, selamat berjumpa dengan kami, produsen mesin cacah rumput yang ada di Kabupaten Blitar. Kami melayani pengiriman ke seluruh penjuru negeri. Bagi Anda yang menghendaki mendapatkan gratis ongkir ataupun potongan harga, bisa dicek di toko oren. Link produk saya sertakan di deskripsi. Kami juga memproduksi mesin khusus penggiling kue. Jika Anda penasaran, silakan dicek di koleksi video kami. Kami pernah mencacah beberapa bahan, mencacah kue. Silakan nampil di YouTube kami. Terima kasih.